Fayu'arriduha alaih. Laju sareng malaèkat buku catetan sè bârna potè nèka èpakatonnaghi, ètonju'aghi dâ' orèng sè kabâdâ'ân naza' nèka. Laju adhâbu malaèkat nèka, "Unzur ila a'malika, fa inda dzalika yafrahu wa yansyatu." Congngo' rèya buku catetan amalla kakè. Engko' sè nyatet pan-bârâmpan kabhâghusânna kakè. Nyatet solat berjamaahna kakè, nyatet darusanna, nyatet tarawina, nyatet ngajhina, nyatet silaturahmina, nyatet sodakona, nyatet adâ' sè ta' ècatet. Bahkan mèsemma kakè ècatet. Lèrèkka mata ècatet. Adâ' sè lopot daripada catetan-catetan para malaèkatta Ghustè Allah. Sè èpakaton amal sè bhâghus. Sè èpakaton dhinèng malaèkat bârna potè. Fayafrahu wa yansyatu, bhunga orèng sè sèdhâ nèka. Alhamdulillah, arowa èpakaton kabbhi, jelas cè' jellassa. Èpakaton kabbhi bi' malaèkat, arèya ghânjhârân ngajhina kakè. Ghânjhârâ solat berjamaahna, ghânjhârânna tahajjudda, ghânjhârânna witirra, ghânjhârâ duhana. Èpakaton kabbhi, jelas adâ' sè ètop-totobhân bi' para malaèkat. Fayafrahu wa yansyatu. Semangat. Nah, bhunga orèng sè sèdhâ ghellâ' èpakaton amal-amal bhâghus nèka. Èngghi mon mangkèn kaadaan sè nga' nèka res-bâres nga' nèka èpakaton bi' malaèkat ghi' ta' pangaro. Karna kaulâ bi' sampèyan ghi' pèkkèran ghi' acem-macem, ghi' bânnya', ghi' abang-cabang. Tapè ketika orèng panèka pon kaadaan naza', adâ' polè sè èkaterro, coma terro salamet neng kaadaan sè nga' nèka. Terro dhuliyâ marè kaadaan sè nga' nèka. Adapun mon orèng èpakaton mangkèn rèya ghânjhârânna kakè, sapojhân dâlâ lesso. Ghânjhârannèpon 27 derajat, pancet ta' dâteng ka masjid, sapojhân èpaèdo. Jhâ' la bilân ro 27 tok, can ta' ghâ-ongghâ. Sapana orèng dâteng dâ' ka majelis èlmo, maka berarti orèng jâ padâna entar ka raudhatun min riyadhil jannah, padâna entar dâ' ka kebbhunan-kebbhunan, ta' sakolè. Padahal Kanjeng Nabi sè aberri' onèng. Satèndhâghân èghânjhâr bi' Ghustè Allah 10 derajat. Satèndhâghân bisa malebbur 10 kasalahan, matèngghi 10 derajat. Satèndhâghân, satèngka'na sampèyan dâri compo' menuju majelis nèka. Iyâ, mon atèngka' dâri adâ'na madrasah sakonè'. Jhâ' sepèdaan montor, itu berarti tanang sè mèler ollè ghânjhârân. Jhâ' sakèng dâri Lisangèt rowa jhâlân. Satèndhâghân nèka èghânjhâr 10 kabhâghusân, mangangka' 10 derajat, malebbur 10 kasalahan. Tapè ta' tertarik ghânèkan, arapa? Ghi' odi' orèngnga. Orèngnga wa' ghi' odi'. Harapan ghi' bânnya', harapan-harapan sè laèn. "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Orèng sè ajhâlân dâ' ka sèttong jhâlân tojjhuwân untuk nyarè èlmo, sè ka'dimma èlmo ghellâ' kaangghuy matako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal maghâmpang dâ' ka orèng panèka jhâlân menuju ka sowarghâ. Jhâlân ka sowarghâ dimma? È majelis èlmo. Jhâlânna ka sowarghâ majelis èlmo. Nèka Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Man salaka thariqan," orèng sè ajhâlân neng jhâlân, "yaltamisu fihi ilman," sè parlona ghellâ' nyarè èlmo, "sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Èpaghâmpang menuju jhâlân ka sowarghâ. Bâdâ jhâlân ka sowarghâ nèka. Gratis, adâ' biaya. Sampèyan toju' molè sabbhân sampè' satèya adâ', adâ' kotak amal adâ'. Adâ' urunan adâ'. Orèng nyongngo' konser, nyongngo' bal-balan, karècè sèttong jâ 5.000, laèn semifinal rè 10.000, final 25.000, Pak. Tapè orèng berlomba-lomba, padahal tempat sè maloppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' korangan orèng ta' solat, ta' korangan orèng atarowan neng tempat nèka. Tapè dâremma Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan hidangan-hidangan sè nganèka untuk menuju ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpakaton bi' Ghustè Allah ghânjhârânna. Maka saat panèka orèng sè naza' èpakaton kabhâghusânna, yafrah, bhunga. Bân jhâ' bhândhingngaghi bi' bhunga ketika kaulâ bi' sampèyan ghi' odi'in saldo moro atamba, moro 10 juta masalan, otabâ moro ollè cèk, katèngal ghâmbhâr, bhunga, teppa' jârèya bânnè urusan dhunnya, la antarana sowarghâ bi' naraka sè dhâddhi katantowan. Sè menentukan. Dhâddhi harapan bânnè harapan terro soghiyâ, harapan bânnè jabatan, bânnè kedudukan, bânnè dhunnya bân saèssèna. Harapan nèka antarana sowarghâ bi' naraka è sa'at panèka. Maka amal sanget èbhutowaghi. Kabhâghusân sanget, napa nyamana, dhâddhi kebahagiaan kaangghuy orèng sè kabâdâ'ân aza' nèka. Tapè sabhâligghâ, malaèkat shimal sè tokang nyatet kajhubâ'na, jhughân maso' dâ' orèng sè sèdhâ ghellâ', "Assalamu alaika ana muwakkalun ala sayyi'atik." Engko' rèya malaèkat sè ètugas bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mencatat kajhubâ'ân-kajhubâ'ânna kakè. Adâ' dâri kalakowan jhubâ' kaulâ bi' sampèyan, kecuali termaktub, tercatet neng sahifah, neng mushaf otabâ neng sahifah, neng buku catetan amal. Dâ' remma ketika malaèkat menunjukkan buku catetan amal jhubâ'ân orèng sè para' sèdhâ kabâdâ'ân aza' ghellâ'. "Fayukhriju sahifatan sauda'a." Maka malaèkat makalowar buku catetan amal sè bârnana celleng. Ghellâ' bârnana potè. Bhâreng pon malaèkat sè tokang nyatet kajhubâ'ân, yakni malaèkat shimal, makalowar buku catetan sè bârna celleng, sauda'a, bârna celleng. Akhèrra dâ' remma, "Fayu'arridu alaihi," ètonju'aghi dâ' orèng sè sèdhâ ghellâ', sebagaimana malaèkat yamin sè tokang nyatet kabhâghusânna ghellâ' matao nunju'aghi dâ' ka orèng sè sèdhâ ghellâ', sapanèka jhughân malaèkat shimal sè tokang nyatet kajhubâ'ân ghellâ' jhughân èpatao jhughân buku catetan amal. "Fayaqulu, unzur ilaiha." Congo' buku catetan amal kakè. Arè ghibâna kakè, arè namimana kakè, arè ma'siyadda kakè, arè kabbhi ècatet kabbhi secara mendetail. Bi' Ghustè Allah, è sa'at nèka kaulâ bi' sampèyan ta' èberri' loppa. Enga' kabbhi, jhâmma, tempatta, bâktona enga'. Adâ' sè loppa. Ta' èberri' enga' bi' Ghustè Allah, ta' èberri' loppa. Enga', adhu, iyâ teppa' rèya. Oh, iyâ teppa' rowa. Oh, teppa' rèya. Adhu, ya Allah, bâdâ kabbhi. Adâ' sè lopot daripada tolèsanna malaèkat sè tokang nyatet kajhubâ'ân. Fa inda dzalika, ketika èpakaton dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa'at nugassaghi malaèkat untuk nyatet bân ngatonnaghi, mataowaghi buku catetan amal ghellâ', fa inda dzalika, maka malaèkat, maka orèng sè kabâdâ'ân aza' nèka yasilu urquhu. Menètès keringat. Sakèng dâri tako'na. Ndreddhek, ngètèk. Tsumma yanzuru yaminan wa shimalan khaufan min qira'atis sahifah. Ngor-calèngoran orèng sè sèdhâ nè. Nolè kanan, nolè kèri, ngajhâling kanan, jhâling kèri. Bi' tako', bi' ngètèk. Khaufan min qira'atis sahifah. Karena tako' sè maca. Orèngnga dhibi' rè tako' sè maca. Sakèng dâri bânnya'an kajhubâ'ânna, sampè' orèng sè maca rè tako', nger-calèngeran. Ajhâling kanan, jhâling kèri, yaminan, shimalan, khaufan min qira'atis sahifah, karena tako' sè maca sahifah. Lah terros dâ' remma? Sokor orèng rè atobât ongghu, ambu dâri dhusana, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala andi' sèfat sattarul uyub. Anèka buku catetan amal nèka adalah sebagai barang bukti ketika kaulâ bân panjhennengngan pagghi' neng so'on pertanggungan jawab, ta' bisa menolak bisa. Tanpa buku pun Allah Ta'ala mampu. Tanpa catatan pun Allah Ta'ala mampu. Cuma buku catatan amal nèka adalah sebuah barang bukti, BB rèya. Barang bukti rèya. Bi' TKP-na bâdâ, tempat kejadian perkarana bâdâ. Arèya kakè dinna', kakè dinna', jam sabâriyâ, taon sabâriyâ, arè rèya, tangghâl rèya, komplit adâ' sè lopot. Kecuali orèng sè èsapora dening Allah Subhanahu wa Ta'ala.